Cześć, witam Was na kanale myśltechnologicznie.pl. Dosyć dawno mnie tutaj nie było, ale powróciłem z małym unboxingiem. Dziś mam dla Was MacBooka Pro, Retinę i przeprowadzę unboxing tego oto urządzenia. Jest to mój świeży zakup dzisiejszy, także jeszcze nie odpakowywany, oczywiście oryginalnie zafoliowany, tak jak to być powinno. A więc zaczynamy. Na początek oczywiście zerwę tą folię. Dodam w tym czasie, że jest to MacBook Pro Retina, czyli ten z 2015 roku w wersji podstawowej, to znaczy mamy tutaj procesor Intela i piątkę, 8 GB RAMu i dysk 128 GB. Także jest to podstawowa wersja. Dosyć ciekawa oferta cenowa była, także postanowiłem go nabyć. Już od jakiegoś czasu zastanawiałem się właśnie nad wymianą mojego dotychczasowego laptopa. Był nim MacBook Air, ten oto. Miałem już go ponad 2 lata, prawie 3, będzie niedługo, także postanowiłem go wymienić. Zależało mi tutaj głównie właśnie na wyświetlaczu Retina, w jaki jest wyposażony ten MacBook. Także co? Otwieramy, zobaczymy, co tam jest w środku. Czy wszystko jest tak naprawdę w porządku, bo ewentualnie jakieś może być coś tutaj nie tak. No mam nadzieję, że nie. Odłożymy sobie to na bok. No i oczywiście naszym oczom ukazuje się sam MacBook. Ok. To jest nasz MacBook. No, wszystko wydaje się, że jest w porządku. Na razie odłożymy go na bok. I co jeszcze? Co jeszcze tutaj producent nam dał? Oczywiście ładowarka. Oczywiście ładowarka MagSafe. Tak to wygląda. Czyli standardowo, tak jak miałem w MacBooku Air. Taka sama, niczym się tutaj nie różni. No i co jeszcze? Oczywiście kabelek, przedłużka do tej oto ładowarki. I tutaj jeszcze mamy... I tutaj jeszcze mamy samą tą gniazdo. Tutaj sobie wpinamy i możemy podłączyć to do gniazdka, ewentualnie gdyby kabelek okazał się za krótki, to właśnie wtedy możemy zastosować sobie tą przedłużkę. Także jest na pewno fajna opcja, bo zdecydowanie lepiej przenosi się taką oto małą ładowarkę, którą można tutaj sobie dodatkowo zwinąć na takich uchwycikach. To zaraz Wam pokażę. Zdejmę tą folię. Okay. I tutaj mamy takie uchwyciki, wokół których możemy sobie nasz kabelek zwinąć. Dzięki temu się tam nam nie plącze gdzieś w torbie, także jest to bardzo fajna opcja. I fajnie, że Apple takie coś stosuje już od lat, także jest to bardzo fajne rozwiązanie. I oczywiście przedłużka, której nie musimy brać zawsze ze sobą, tylko możemy pozostawić w domu i nie musimy dźwigać dodatkowych iluś tam gramów. No i zajmować sobie przede wszystkim miejsca w naszej torbie. I co jeszcze? No oczywiście instrukcja, dokumenty, co tutaj mam. Tutaj oczywiście instrukcja, skrócony przewodnik, jakieś tam informacje różne, oczywiście 2 naklejeczki. No i tutaj, o proszę, taka szmatka do czyszczenia z logiem nawet, także fajna sprawa. Chyba takiego czegoś nie miałem w moim MacBooku Air. A może po prostu nie pamiętam, nie wiem. No fajnie, że coś takiego jest. Może nawet było, nawet nie zwróciłem uwagi, może nawet nie otwierałem tych dokumentów od swojego. A być może coś takiego już było, nawet nie wiem. No i tak w zasadzie to jest na tyle. Nic tutaj więcej już nie mamy, także przejdziemy jeszcze do odfoliowania naszego MacBooka. Czyli gwiazdy tego odcinka. Odfoliujemy go. Tu bardzo fajnie jest to zabezpieczone. Od razu nam się zrywa tutaj ta informacja, tutaj taka tam jakiś tam mało istotnych informacjach. I mamy sam komputer. Tak on wygląda. No ładny, trochę grubszy, trochę cięższy od MacBooka Air, ale nie jest to jakoś tam znaczące, jednak jest, może większy to on nie jest, bo jest mniejszy jednak.
na szybko mogę nawet porównać. O. Zrobię to w drugą stronę, żebyście widzieli. O, sami zobaczcie, że jest on, ten MacBook Pro, jednak troszeczkę mniejszy. Pomimo tego, że to jest jeden i drugi ma 13 cali. Także po prostu tutaj różnica polega na tym, że mamy zdecydowanie mniejsze ramki. I to jest tak naprawdę ta różnica. Tu jeszcze mam taki papierek zabezpieczający ekran przed jakimiś ewentualnymi rysami. Tak to wygląda. No cóż, przede mną uruchomienie, konfiguracja i oczywiście będę musiał sobie przerzucić wszystkie dane z dotychczasowego MacBooka właśnie do tego, bo ten drugi MacBook jednak pójdzie na sprzedaż. Niepotrzebne mi są dwa, także najlepszym wyborem będzie oczywiście sprzedaż. A ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że troszeczkę Was zainteresowałem. Jeśli na przykład planujecie zakup MacBooka Pro Retiny w najbliższym czasie, to przynajmniej będziecie wiedzieć, co ciekawego producent przewidział dać nam w zestawie. To tyle, dzięki bardzo. Zapraszam do subskrypcji oczywiście, jak zawsze. I do zobaczenia. Myślcie technologicznie. Cześć!